بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد مسلمولو بعد لما يرلالو بألا تنتولا جل جلاله مسلا كيلاما صلى الله عليه وآله وسلم أنا لا صاحبولو أنا دون كيولو أنمن بولتي لتارن سيلو نوما فجنن لاكرا لولو وبيكولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيفنا ألا ندي ماروتو أنا لما كيو نالم من تابين وكام بتنتنا نولاداتو نبرغراموتو ممو دروس وعبر من سيرة خير البشر صلى الله عليه وآله وسلم. ولم كيلا نما عليه الصلاة والسلام على سيرتوتي أنا لبلونيا كاسات بعد مسلم وليه نينا كواندول من بجي أني ولا دالو إنسان فانتيني لدنيا جم أني يوم القيامة. نا كتابوتو الدلتا من مويلة الفصول في سيرة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. صلاتي بالا كتابو لالو من فودو سمانكم ممو الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى. بي إن شاء الله نادية عليه ولا بكلنا ولا دا تنين كننتون جوتي إن شاء الله ممو الدرس التاسع عشرة إن شاء الله. ابن كثير رحمه الله تعالى كبرنتم منا كيلا نما عليه الصلاة والسلام على سوتو سلمو أيا ساتا أنا لا سانتو سلو كبو بيت المقدس فلسطين كتافو سنفة ورولوتو أنين كتافو سدرة المنتهى كل من بيتا بتجي أي ساتا أنين مسألة من بدنين فكيلا نماي على جلبان صلى الله عليه وسلم فنا فدن أماجه ولا دا تنبلا نكمو نجابك سواتو كايتن ديكو من صحيات ولمو أنيامن على جي أنياك سولا برايا جمن ولمو أصندمو لجيروتي. بي ابن كثير رحمه الله تعالى دون تفنا كيلا نما عليه الصلاة والسلام برابطنا على سورة تامولا كبو مكة المكرم كتا بيت المقدس أنين كبو جيتو كسل سنفة ورولوتو برا سيتنا مكة المكرم ساتي وكونو مكان كولي سوسورو من تلنغالا أنين جاكن ديرو بي أدون توقونيا للكونو. أكو ولما أصبح رسول الله كبير كيلا نما صلى الله عليه وسلم كيسان نيمو بكيلاي kabirin somanda afaniketa bira murtanan ala wasutoto afaniketa fi qaumihi ala mul kono makkah al mukarrama akhbarahum kila nyimma nate kibar bima fengola arahu Allah ala ya jerindi menna min ayatihi ala kawa kuwoluto al kubra menu mukawa kubaluti ay menuji ala tamasilo nyinkan kata fasam fata warwuloto kabirin kila nyimma kibar عليه الصلاة والسلام كايا لسوتو تامو كي كبو مكة كتا بيت المقدس أنين كتا فسام فتورو لوتو أنين ألا جيرين دي كاوا كوبالو من الله. ابن كثير كو فاشتد تكذيبهم له مكان كل صوصورو أنيلا كيلا نما فنيندو عليه الصلاة والسلام وناتا جويا كولنك أناتا كفو باكي فنان إتارتنون إكا صوصو إتارتنون إكا فنيندي فنان إتارتنون إبالان تاما bari kabirin lummen nayi kibar wo fanike wala ko atama tale wusuto kilon kabo makka kata baitul maqdis anin kaboje kata fo samfata woroloto wo tembole mu ila sosoro lafata kotenke anila faniando ako wa adahum ani wo tembo fanan ila kila man toro na talafa bake wasijra'uhum alayhi anila anyimmatana ya fanan anila tilimbaliya kabirin lummen nayi kibar wo kunyalla وقولوا لا فاتباك كلا نماكا صلى الله عليه وسلم. أكو جعل رسول الله على كلا نما عليه الصلاة والسلام أيادتي ولنياما
ya'ridu nafsahu kala kulu ita mimma la annabi moya kiliroti ala alqaba'il qabilul la min be makkah almukarram sato kun ayyam almawsim tereto watolula yato makka watembo wa ma fa be mu wala hijaz nsavono ko makka le mu business center bate katu qabilolu anin satewolu min be makka dan dawla anin abala ma fa wolbe nin tereto sita wafir wato ibe kanela wafir fewlo ika sambana wotembo makka almukarram le marsewolu min be suuqo ka dunyolo anin majinna nyolo anin marse kotawol min be makkatal mukarrama sato kono walatinna ko ya'ridu nafsahu kila nyimma akamolu batu akate nyenta wadlatu walla kate konoje ke batu nimmolu nata qabilolu ya'ridu nafsahu kala annabi ma kaitila kasate ala alqaba'il qabiloliye ayyam almawsim tereto wato la wallan safako lumo wato la ويقول كلا نما كافوين صلى الله عليه وسلم من رجل كي جمال يحملني مو جمال بسطول الكون من بن سنبل إلى قومه كتال مولكا فيمنعني أماريسي كن يتاتوتي أنا لمولو حتى ننكو فننكو أبلغ رسالة ربي ساجكو ماري لكي لاريا نزافتن دي مولما نزافتن دي على جمولما ممو توحيدو كيلروتي ممو كيلروتي من كمولو فتن دي jalam batoluma anin fenkoten batoluma kanaka ala damma batu rabbul alamin dafi'ul be mariyo ako fa inna quraishan qatu quraishin kolude qad mana'uni ibalantam malede imanson ibalantale an uballigha risalata rabbi nyinna kon simmari lakilari ya futannim maka quraishin kolu yambatandi je bake yendetendi yam fitindi imanson nyinna ko simmari lakiliro nza futandi moluma jumala be sotolal kono memben sikala memben sambala la molu kan isim fasa isikenye tatoti anin sansa nyinna ko nsimmari la kiliro nsa fotandi ako hadha ammuhu kila nyimma na yakumo fo afandi ma abu talib wa katara koma wala abu lahab la'anahu allah ala ladan ko bay wara'ahu nado kiliro fala moliye kafo mole jumala ben sambala la molu kan katunte mu alal annabi moleti min ayenki ala jonglu kan kala kilari ya futandi nabe hukumo fala moliye afandi ma fawde memu abu lahabti kanto kolantewo akatara koma yaqulu linnasi atakafu moliye la tasma'u minhu alkane la moyin fannin kewla fa innahu kadhab katu fani afola de mate anyi mukuti miyanon ko kawku yata jakal warta adamadingo naba nyama idambe wo molu yelolu ibadi masudulu ninin kairo nata wallal nyante sembentu yala banniya ya tare famo yelo molu ani badin sutulu mol sotota je menu kete jawyalati mol sotota je menu kete hasidote ani jaw kumbaluti elafta kela o kairo nyintinya wakake alhalolti meyanon ko akakolea baki adama dingoma barindun alala kairo na lafta janjanna mote o kairo nyin mote lono la nyaati wala nyinnasi isa kuntunte ibn kathir min sataten anata hadithul tole al imam ahmad ibn hanbal aya fi lala musnado kono ala isnadu la an ibn abbas kamuta abdullah ibn abbas ma radiyallahu anhuma alama ala dunya lama annahu qala ku abdullah ibn abbas ko qala rasulullah ala lakila nyim banke sallallahu alaihi wasallam kisan nemo bakilay ako lamma kana laylatu usriya bi kabrin suto minna yen suto tamandi wa asbahtu bi makkah murtanan fanike wakata makkah sata kono fadhi'tu bi amri nakwo nyanyin me yalon ko nanata akon nin nakwo nyamin nata an naw kibaro naw suto tamo me yalon ko ngake adun tonya suto tamo le me yalon ka sabatita ako fadhi'tu bi amrin tafawala ko mulun jawyata mulun jawya mulun tanyakoto amane mulun tanyakoto wa araftu anata ko infawman fawani lonko anna nasa ko molude makka kono mukadhibi atabaila ifoisin soso foisin faniyandi katu ninga sata yin koyeko nin kunun suton tamatale kabo makkatal mukarrama kata baitul maqdis ite lalan na bari ben faniyandi lale ako faqada mu'tazilan hazinan kila nyimma alayhi salatu wassalam anata si wala nyama afaye
afereta fayya abe sunurin akemira aben ko danteno la mole nyamen qala ibnu abbas ko famarra bihi aduwullah ala jaw memu abu jahlite atambita kilala alayhi salatu wassalam fajaa hatta jalasa ilayhi abu jahl biray kilaje atata kila kan alayhi salatu wassalam bila futata masita kila dala faqala lahu المستهزئ أبو جهل ناتا كيلا نينكا أكايكو وتمو أبا نينكا لا أبا جلتو نينكا كان نكا جوجل أكاي هل كان من شيء أكاي محمد فكولا بكيري لكوتو بان منم كوكوتو تساي من ناتي كان أمانك كو أكاي نينكا لنينا أسيدان كنيا وكولا دي بارو كاتوكو أبو جهل أتياتي وسيتنو نينا كيلا لكيلا ريا عليه الصلاة والسلام kamolu be landi ko faniyale mate amanke to nyate hasidiya kan anin konnante ya damma kan bira kila nyinin ka faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kila na tajabi akai na'am akai hakai kuna tan kan de kukuto de qala abu jahl kai ma huwa mono kukuto de minnate kan qala kila kai alaihi salatu wassalam innahu usriya bil layla akai ko suto tambila yen suto tamandi la de qala abu jahl kai ila ayn ye suto tamandi kataminto qala kila kai alayhi salatu wassalam ila baitul maqdis akai yen suto tamandi la kaba makka jang kata baitul maqdis min falastin qala abu jahl kai thumma asbahta bayna dhahranina akai wa kunu suto itata baitul maqdis janni fano be kela inata futa makka fane kew kete ma makka jak akaya ikawala faban obe akatara jawnyinin kala anin ka jawjel qala kila kay sallallahu alaihi wasallam na'am akay hakai nyin kay tan la ko tonya mo menna tonya amari bedan ken yari ngala amam fula sotwato abedan ken yari ngala asondo mo man jijaji amayoyoje wallahi hanim mo jel jumal be lori mo nyaati lola o bokantin na mari mala tonya lan ken mande kila fawalon sallallahu alaihi wasallam ko abu jahl de akanyim men sata ya te lalala katu atema jaw kumbal barwo nyawanyang kila nyimma kay na'am hakai ntama ta kunun suto murtanan fano keta nyala makka jang qala abu jahl kay abu falam yuri annahu yukadhibuhu ibnu abbas ko abu jahl wa tembola amaitan dikila la ko sallallahu alaihi wasallam aba faniyan dilala amoy tandala folode makhafata nyinna ko abu jahl be silandin an yajhada al haditha idha da'a qaumahu ilayh amalla fi science en ka fo kila yemen foto nyante de bawa ta abu jahl be silandin ko naye oke nin tuma men nanata fo makkan ko le ko muhammad sallallahu alaihi wasallam kunu suto akata ta baitul maqdis la murtana abu jahl be silandin ko naye odante mole kila kanata balan katile wo kumoñum fo sallallahu alaihi wasallam wallahi nyimbe abu jahl be kutun kanna yala doron ni wonte tol fawol bele sediyata jannin abe kala annabi moti ko atelem as-sadiqul amin ti tonya fola ba me yanon ko bele kammenta la tonya mo yala qala ibnu abbas ko abu jahl kay ara'aita akukila en kibar bang yaji nyaadile inda autu qaumaka ninga molu kilina makankolo tuhaddithuhum bima haddathani yenyim men fonyeten fobe sonnale ya sata mul fana yabang faqala rasulullah kila nyimma sallallahu alaihi wasallam akayko naam akay hakay kila bukeka alaihi salatu wassalam ana nabuka kulla bay sallallahu alaihi wa alihi wasallam atelemu adamadul be fatingote faqala abu jahl kay hayya otemole mo anata kawalenka anata lenkaro ke ma'ashara bani ka'b bin lu'ay ay molo kila ay lamba makankolo akoy allah ko hatta qala fa koy ko fantafadat ilayhi almajalis biraya kawlen ka ko moli allah ko allela moy muhammad la ka kuma la fadan jakal tan jomolta ibn abbas ko fantafadat ilayhi almajalis mol men bebe siri la sidulato mol be la sidulal tuje ibe kumbenta inata kumben abu jahal dala wotumo kila nyimma be sirin sallallahu alaihi wasallam waja'u ibenata mol benata hatta jalasu ilayhima foinata ifutada kila nyimmani abu jahl be sirin damen sallallahu alaihi wasallam qala ibnu abbas ko abu jahl ko haddith qaumaka bima haddathani kay muhammad say yemen fonye
ifawaya sata silam mol fanam beya moyla فقال رسول الله على لكيلا نماناتا صلى الله عليه وسلم كيسان نمو بكيلا يا كويكو إني انتدى أسري بي الليلة كنو سوتو ينتامن دي لدي قالوا مكان كول كاي إلى أين يتامن دي كتامين قال كيلا كوي إلى بيت المقدس ينتامن دي كتا بيت المقدس قالوا مكان كول كاي ثم أصبحت بين ظهرانينا كنو سوتو يتامن دي كتا بيت المقدس فنكيو يتران كونو جم مكة إبه ولا لبا قال كيلا كوي صلى الله عليه وسلم نعم هكذا قال كيلا عبد الله بن عباس كو فمن بين مصفق برين كيلا وكمو فويدرو عليه الصلاة والسلام جملون جاكالو أرين لن بليا كيلا لكمولا ويانتن فمن بين مصفق دول بيكونو والترتكي بلوكو سنيولا يعني واتو دولو نموي كما موي ميانو كا جمل ايا جاكال إسا جاكا بلوكوسي ومن بين واضع يده على رأسي دول بجي والجمل تاي بلو فلو تايالي اكمو تيموتو متعجبا للكذب ننكو إجاكال تالي إكوفانيا بافل كيلا نما يمنفو زعم قالوا أي منفتين قالوا إلى رافو كيلا صلى الله عليه وسلم وهل تستطيع فدن إبا كين ولا لبن أن تنعت لنا المسجد إكوتات المسجد الأقصى منتو من بيت المقدس فويسو من كتو نيبان إسالا من كتو ساتن ينادي لي ومسجد الأقصى من بيت المقدس وجامع بنيامين إسا فنين ألو نيابي نادي لأنا الحالو بنيامين أفني بان نيمبي إكوكا كيلا لجربي كا كتبو فاكا نيمين فتونيا لنبان فامن كتونياتي ابن عباس كو وفي القوم آياترا مكان كل مول بجي من يالنكم من قد سافر إلى ذلك البلد مولو ننا سطر مكة منو ننا تامتا كتا فلسطين بانكو كان بيت المقدس بدمين وراء المسجد أدون فنان يا مسجد الأقصى كبير كيلا ننكاولا عليه الصلاة والسلام فقال رسول الله كيلا نما ناتي جابي صلى الله عليه وسلم كيسان نيمو بكيلاي أكو فذهبت أنعتو نادت ولا نياما كبيت المقدس كامن كتوي أبتن كيلاكو فما زلت أنعت من دها من فنحنك بمبا من كتولي حتى التبس علي بعض النعت فلا بولا على من كتو دول بجي ولا نيامي تنبولو مول بولان باك قال كيلاكو بريم دو نياما درون فجيء بالمسجد ولو نمبارو تيما ماريا سبحانه وتعالى anata yamaroke ye masironi memmu baitul maqdis inata katandinna ala poltareo anala na talo yayi tandinna wa ana watembonte anzuru mbajube kan nka mankuto ye hatta wudi'a duna dari iqal ye baitul maqdis natinye ya natinye nin ya landinye nin kordate ma memmu iqal la kordate walla uqayl la korda yalon dinni watema mbajube kan ha ya katandinna nan nimbe mu mariya la symbol subhanahu wa ta'ala makan kol buka baitul maqdis jede watembola barkila nyimma alayhi salatu wassalam alay bungo katanda yala fayana ta ayalon da wodin kirato aka jube akuwa ana anzuru ilayhi ngagadati kaman kutu yimba jube kan qala ibn abbas ko wala kilako wa kana ma'a hadha na'tu lam ahfadhu kilako sallallahu alaihi wasallam man kutu bi baitul maqdis lam kutu ميالكم موتا كانوا قال ابن عباس فقال القوم برين أي بيت المقدس أيابي من كتو يا أبي تنين كما أبي نمن جك أمن فن تلاجي أمن فن لفاجي فقال القوم برا فدرن ما كان كولكو أما الناتو ها تونيا دي بيت المقدس لمن كتو أنا الحال فوالله ننكل ألا لقد صابت أي تونيا فوتو دي ها أيا فنيامن أبي ولنيام يما سوسونو yanon tonya do beje nimmoy walanke na mandi mote o soso no la fokutun kanno doron kutun kanno men hani tilbula ba nin tilo malate kay tilo la fele nyinti asafo hani tilonte fana man kewti de banni wonde mo kala siyata nyawnya tonya do beje ni wallahi kenela amari bu ko soso no wala kita makan ko laja al imam muslim rahimahullahu ta'ala afani hadithu fila to bunda nyinto على إسناد عن أبي هريرة كامت أبو هريرة ما رضي الله عنه ألما على بنيلا أبو هريرة ما قال أبو هريرة
قال رسول الله على لكيلا نما يا بنكي صلى الله عليه وسلم كيسن نيمو بكيلاي أكو لقد رأيتني ننفنج في الحجر الكعبة وقريش وتمو آيات قريش كولو تسألني عن مسرايا إكاني ننكا نسوتو تامو لنغمنك كبو مكة كتا بيت المقدس أكو فسألتني مكان كولي ينينكا قريش كولو ينينكا عن أشياء كو دولولا من بيت المقدس كو دول من ببيت المقدس جامن باتو لم أثبتها من يانكم مولو يتندي لم مولو فساتي كلا كو بري ينينكا ولا فكربتو ولا فكربتو كبتان بري ينينكا وكولا آياتران حكيلو مولما وتمبولان تورا تباكي نيفتي تباكي نفنان أكو ما كربتو مثله قط ننما ونيون نيفتي كدوتو ونيون نيتورو أننا مما كاتو نما من كتو ينو دولون أفلي ينفنياندي أفلي من دليل صوتو قال أبو هريرة كيلاكو صلى الله عليه وسلم برنبو الحالو كنو درون فرفعه الله لي أنظر إليه ولو نمبرو تيما درون ألا ناتا بيت المقدس ناتا آيا كتن دينا فلبون كاجوبي نكافله برنبا جوبي كم ما يسألوني مكان قولو قريشن قولو إبقانين كا عن شيء فينا إلا فدي أنبأتهم به فانسي وقوين فوين نين كافيان فينا o jamawo nin a karadola monini munel beje nsajube ngai tandila ko ko afele ntana fo ko abe tennin e bukan sosono to nyina mu makan ko lalo dulati yemen ke kila nyim mala ko to sallallahu alaihi wasallam kabira botanam baitul maqdis katu ko itoliya jele ko adama dingo ataw kenola ya jele ko adama dingo ta kenola itoliya mirale ko kila nyim sallallahu alaihi wasallam aka kuma la foye meyanon ko wote kenola ye wala mira bari muslimo lo dula momenti ko kuye jakal wo ko yete jakal nyaawo nyang inyanta danken yana ko ala de atebuga kor kula walanti namman nin kol ko korbar kula manso kubuka ala korni subhanahu wa ta'ala ma yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama fannabuka ala korni kuwete jakal nyaawonya ko koliyate te nyaako to nyaawonya isalon ko ala kulli shay'in qadir walantin lalon nan ko ash-shari'atu qad ta'ti bimuharati al-uqul la bimuhalatiha walantin nasaren ko lonnal ko saren de walla muslimiya dino la kibarolo asi kufono adamadi ngolon yenne me yalon ko asi sonno mo jakalinde ay jomolindi barate ku kela meya ate ku fola meyanon ko ate kenola abadan kafa kula dalilo ko nyimbe kela wote kenola abadan babukake hasi ku fono le meyanon ko hasi sonno mo jakalinde ay jomolinde wo ko si keno nyaadi bari wo ko nyin wo may tandi ko ate kenola taati bi muharati al-uqul la bi muhalatiha ate ku fola kafa ko nyimbe kela walla nyinketa ayatra ko wote kenola abadan makan kono birito la alhalo be wanyama wayantine kila nyimma alayhi salatu wassalam ila kafiriya nata sangara kotenke la kafiriya anata sangara Quraishin koli adati puruka molu landiko kila nyimma alayhi salatu wassalam ayin kumo men foto nyante fani alamati yawo campaign dati makkah al-mukarrama sata kono hakim ayin fi la isnadola ala kitabo kono memmo al-mustadrak ala sahihayn kamutanna aisha radhiyallahu anha annaha qalat kunna aishako lamma usriya bin nabiy sallallahu alayhi wasallam kabirin suto menna ya ala lakila nyimma alayhi salatu wassalam ya suto senemandi إلى المسجد الأقصى كتا المسجد الأقصى جامعة من بفلسطين أكو أصبح يتحدث الناس بذلك كبير فانو كتا مولي داتي إكا كتاو كوينين إكا ديام ولا فارتد ناس مودولنا تمورتي إبادلتا إفنتتا مسلمي دينو كن ممن كان آمنوا به وصدقوه كبو مول كن منو لا تكيلا نمالا عليه الصلاة والسلام أدم فنان يالا النبي مويا
ya tonyandi wala munyinti ko birin kila nyimmani wo kibaro nata sallallahu alaihi wasallam modol men yalon ko iko limaniyata le ilata kilala kilariala sallallahu alaihi wasallam ibulata la dino fanan kono wo kuwo sabula imurtita ibadalta ifuntita muslimiya kono وسمعوا بذلك إلى أبي بكر رضي الله عنه كبريا كوين موي إناتا كبارو سندي أبو بكر ما كلا نما لصاحبه صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه فقالوا إتاتا أبو بكر كان إكايكو هل لك إلى صاحبك منيلا مودون إتافلن يبان إبنورن على كوتو نيادي له يزعمو كاتو أتينينا ميراكو rabol ni ko kare fulan yazoma wala mo imalla la kunyinna wala mo ikamari faniyandile yazoma akata ayaje ko ayamira ko annahu kata muhammad usriya bihi al-layla min suto tambila ya tamandile ila baitil maqdis kata baitil maqdis qala abu bakr ya jabi radiyallahu anhu akoy aw qala dhalik fatonya atele wo faliba qalu ikay na'am hakay watembo yamira ko أبو بكر بافلين كو تامن تونياف برا جوبي أي منك قال أبو بكر كوي لئن كان قال ذلك ني أياتر محمد تونيا تلو كمونين فو لقد صدق والله تونيا أي تونيا فو على كمو تونيا لمو ناترات أصابت تكاتل وكمونين فالكني من فتن والله تونيا بتونيا لا أمن فنيافو قالوا ما كان كونو جاكالتا إبارة إكوي أو تصدقه فإبا تونيا ندل لبن أنه كاتد ذهب الليلة كاتامة ينسوتو تنبلا إلى المقدس إلى بيت المقدس كتا بيت المقدس وجاء أدون فنا مهتنا فنا قبل أن يصبح جن فنو بكلا قال أبو بكر كوي نعم هكي ما تونيا ندل إني كاتون تدي لا أصدقهم كاتونيا ندي فيما هو أبعد من ذلك كوتو ميالنكو ولا جنفة ولا سغرة توتي أصدقه إنكا تونيا عندي على كبار ولا بخبر السماء نايكمو دينكو أي كبارو سوتو كابو سانو سانتو ميمو وحيوتي إنكا لا لاو كبارو نينا في غدوة سمندابا أو روحة ولا ولارو منانتي ننتا لا لا نينا ألافو كون كتا نتاتا بيت المقدس سوتو تنبلا بل لا تولا كاتون كاتونيا عندي كافنيكو أي كبارو سوتو نان كابو سانو سانتو ولا جنفتا بانكوتي nga tonyandi wo koto dame munanti nan ta tonyandi la nakoko kunun soto atama takata baitul maqdis akoy bun kalala adu ngay mem fo kibaro lem atonya atale aman ka faniyata ay tonya le fo falidhalika ko kuwale sabula summi abubakar as-siddiq ya abubakar ya mankuto ya jamun dawo diala katilam as-siddiq ti abubakar as-siddiq hakim birani hadithu fila أكو هذا حديث صحيح الإسناد ولم يخرجاه حديث ولم يانكو على إسناد صحيحة بل بخاري مسلم إتول ما في ليلة كتاب الكون باو حاكم نياجا على كتاب تولا المستدرك لا كاتو أي حديث للفيلجي ميانكو صحيحة أدون أي فيلا إسناد ولا ميانكو بخاري مسلم إمام الفيلا إماناتي وإسناد ولا بين وقول بيتم بدا كلا نما عليه الصلاة والسلام أنا تفن كويتندي مكان كولو لأن قابلوا منه كان مكة المكرمة إلى هاجو لا سكن تريت وسيتا كمن ابن كثير أيا فنيمن وحديثه الإمام الترمذي ولا أبو داود عن الترمذي عن حاكم إبيه حديثه فيلا إلى كتاب الكنو أبو داود أيا فيلا إلى كتاب الكنو مما لسننوتي عن الترمذي وفنيا فيلا على سنن كنو أبو عيسى أني أبو عبد الله الحاكم وفنيا فيلا المستدرك كنو عن جابر بن عبد الله كامت جابر ما عبد الله دم رضي الله عنهما ألما على الدنيا لأنا فاما قال جابر كو كان رسول الله ألا لكيلا نما ترتنو صلى الله عليه وسلم كيسا نيمو بكيلاي يعرض نفسه أكال كويتندي على النبي مياكلرو أنال الدينو على الناس موليه في الموقف مولك فتدمن إكاكم من دمنتو إلى وافر دلالتو أني لكم من دلالتو فقال كلا كوي صلى الله عليه وسلم
ala rajulun munafakete sotola bang fomote sotola lukono yahmiluni min ben sambala ila qaumihi katala mulukan nyinna ko nsimmari lele taro anala kilaria ka futandima fa inna quraishan qatu quraishin kolude qad mana'uni wal balantalade an uballigha kalama rabbi nyinna nsimmari lele taro animmari la kuma kan nsa futandi ni haditho afana mu hadithal miyanon ka sahiyata Sheikh al-Albani anin Sheikh Shu'aib al-Arnaut lalle me bafulolu ya itandi ko haditho nyin akariyatale asabatita kila mama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni wala da men tambitaten kawandi jama babe nyeje kawando beje ko mariya subhanahu wa ta'ala alano mota dan fono la fana man kate fawti jalla jalaluhu kawando be nyeje ko alala dafewolo ala dafewo dolbe je wol daña kaw ku yata bake comme jibril be jamen anim buraq dafewo nyin kawando be nyeje ko kila muhammad sallallahu alaihi wasallam atelemu ala dafewol be bu nyaari moti atele fi samantiata ala dafewol beeti katu ko alay maqamu min diala comme isra wal mi'raj be nyamen ay annabi mol be salindi o kola bota jatate dan ko mariya fa ma fasam fata woru loto fasidaratul muntaha amawke dafen kota yafana man ka kila muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o kaytan dile ko kila alayhi salatu wassalam atelemu ala dafen wol be bu nyaari moti akan karandi fanan ko salo yara fa muslimiya dino kono salomo alabatu balati bar lonna le nyim fafanko limaniya kola salolemu alabatol be waramati imaje salwati lulo biriba farla yandile majindi kila kan banko kan alayhi salatu wassalam bari mariya fon ya kili subhanahu wa ta'ala nyinna asite dan kwama fasam fata waruloto wo kay salola kumma laytanni anin salola kallan kiya nala waru alabatol kono woto mbesa katanga salwatu lulo mutambultan nim fulola alama alay nim badi muslimul be notindi ka salwatu kanta e watoluna anin ke kanta e kedulalto anin ke kanta e kenyal fanan nyama to badi muslimolu badin lamoyr lalu bi na wala dabe lola janne fo wala danala be ala danna subhanahu wa ta'ala nani wala dalo alaman ngabe wuli alan damma nyanyino kamma alaman ngawuli ala barajo nyino kamma alaman ngawuli ala dunyo soto kamma anala aljanno alaman tankala fayito man nakul beto alaman tankala fankan kulama an tobo nyino anin daraja nyinin alaman balula tawhido kan anin sunno alaman fala kan nabe wulin la yawmal qiyama alama alay wulindi sunna dun kewlu anin tawhidu dun kewlu kono ninna wululalu anin nano manyolu ninna badi wal ninna dimbayalu anin karamolu anin terol nin kafnyolu anin badi muslimul bemu mewo amin ya rabbal alamin هذا والله أعلم صلى الله وسلم على رسول الله سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك